Bigambirwe aha mukoro gw'okujweka Biishopu omusya ow'obureeberezi bwa Bushenyi empango ahabwa Pentecostal Churches Ministries of Uganda, Rev. Fred Bindeeba. He has accepted and allowed to be used by you, O King of Glory. Father, we thank you. We commit him unto your hands this day, O God. Gamba engaro z'obweremwa zireeta ki? Kandi ngonza mbagambire abaisemu busaho ekintu ekibi nk'obworo. Obworo! Omworo tamanyirirwa, omworo tahebwa kitiinisa, omworo tayesigwa, omworo n'obu okubugamba twara embuzi ogikihari, nagamba isirwe omuguha kandi kunu akagiiya akabi. Orikukurira ediini ya Pentecostal Churches omu ihanga ryona Ben Mugisha ashabire abakristaayo obutakigyeza bakeeringaaniza na Ruhanga. There are several people here. Hariho abantu baingi aha. Some of us have got names. Abaingi tutungire amaziina. But the name of Jesus. Kwonka eiziina rya Yesu. Is above all names. Riri ahaiguru y'ago goona agu tutungire. Bishop Fred Bindeeba ojwekirwe asiimire Ruhanga ahabw'ebyamurabizemu. Haza okuba Bishop tibibaire bitari byangu omu bunaku obu. Habaireho okurwanisibwa kuhango n'ebindi. Kwonka ahabw'embabazi Ruhanga n'omwesigwa. Bantumwe Ruhanga n'omwesigwa. Gashakwa Mike Atwakiire.